bw'omuguzi. Na neli tukolinde mwanchumuligire bono anamona sokorobekana wajensi kweneke wachinsemu imene isiko jorogongo rwogusiya korekere bona abantu babiri banyara korasona gukwa chinsemo chiriche county ya Kisumu omwanchumuligire ngati yali abakakolekana seri tukolera bokorobekana kungwa kolekana imeye county ya Kisi ngantara chikumulikira so imekara basaye bono aneke korekere agency banyara kwe murungania imeye county ya Kisi sogote yabuna gati y'abantu barokana gotora no korobekana kwabo Okoro bagotera kwarenge kwa murembe aseri tukulia lero onyere bona umurayibwense William Samuel Ruto ni gakoro goncherera kwa waziri baje ekero kelibona umwaziri bobolende Aden Duale abagakunganywa kurwa senseme ina konyargo chigotenera amangana arengete ebintu bitoetana ngoze environment ekero kelibona umwaziri otenete nseme environment so ipantuya abagakunganywa kurwa nseme yiko chikobo umwaziri bobolende gose defense ngobona moncherera abakakorwa ase marogoba yabono no murayibwense William Samuel Ruto ekero keribono omwaziri Aden Duale wana guchigotena amangana yese yebintu bitoyetaine nebono emanyakante buna environment nilibagalia yekoirwa ano mwaziri bo tenete bintu bitoyetaine oyibono guchikobu no mwaziri anemono asensemelia yobolende ayungati yali toko chikomulekero mwancho mulegererya ase maragoba yabono gati yanda manga turachikomanya asenchereri bonya aliko sansamuranira unabali kibaito rwako yasangire ku rukingo chonsi imene isiko yorogongo rwaguse ngirabono litoko bwatiranira goitira somono bwimanyereryo igakoro kwa Lydia Musekero kelibono Sara Mumanyi akoneka bichibi chamno cya gwikera senchero yoboikirano enseyemo yabono maragoba litukeri gabono lya Jumaine saliki 23 umutenyi gatana kabere umwaka bw'ikiri bubere na 20 negendera kutubwatye goterense media mtandao ensemelia Facebook na bogotana buna Ndizi TV News digital na bogensemelia YouTube na bogotana buna Ndizi TV News tobasa kweba gotubwatye goterase website tuno tambe www.ndizitv.net onyale konyora yo munanda mange asenchira yoboy kirano ditangane keima tonyora mangana yo asenchira yoko ya chuta Ense ya Buganda somurayibwense kokani komente bango nigansemo yo kwamerera serikali ya korokorobekano gotindi abwasabanta bange babe kirubyara ensemeli ya Kambala. Police, you're mad! Police, you're mad! What your papa is doing is wrong! You're mad! Abantu babere nigo barasona gokwemeye county ya Kisumu asokorobekana kweli tukolia lero meye county ya Kisi okorobekana kubego ngotigale timae gani go jensi ya mochiri umurayibwense William Samuel Ruto. Watu wanatoka sehemu gani? Waliandikwa na serikali gani? Wanakuja na mapanga wanataka kutua. Abantu babere omusacha muno mukungwe nigo bayere nyomba go ikago kwekikero murogwate kago ikiraboni gati kiramanyikana. Tulipata mwili wa ndugu yangu pale kwa kitanda mahali alikuwa amelala. Bibi yake alikuwa karibu na mlango. Alikuwa amejaribu kufungua huo mlango na kutoa inchi moja ili aweze kuokoa. Asa yamonenda mange saranso ikebono timanyi asenchira yoboy kirano leterani chenkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoko chake mese amangana mayane mono kurase ward ya sense gotoka me county ya Kisi amenyi kurwa sense meni kubarakane komotagia omo MC onchonga nyagaka asoko mukige tambuka na kumwaga chiro mugako yo menyomba sense me yogotebeka no bereka mete asobota ko bwere okobora kwendagera kubora kwenyomba ngati mechando yabereke go musongerera omugako yo aserieta Simon Clement muko nego chinga kichibono banyare kumobori agendro ikiranya magendra sense me yo bunenchereye mo yo kunyarwe kirene chira chiragetega kubalira chinga kyalenge koligia chikurana anga kiechikambeni yo mwaka bw'ikiri bubere na 2022 unatokumanyigwa no muri Keito Dipona
asanya. Esabari ya bene yigetaseni kya Ndizi TV goike kinyoro kya liabo tenene yugutuka imeye wodi ya sensi ebunge ya Kitutu cha Cheno nigo tokomerana ne amate yo mugaka nyagusira Simon Clement Mouko uyusiri obugimo bwaye amatuko abwangoiga atsabakoerera ngataringe na bamenyo maega ye nyumba yaye kugwa kubwatakana no kwanyuka kweliro batinsemekyo usanga n'abanyakenyero nigo bagokera omwe MC obo asereta unjonga nyagaka asoko bomo Samaria bwoko mwagatire nyumba eri mirobero yo komoni mugakanya gusira enyare goikerana oyo bona batoko rera no mugaga Clement oye nyumba yae yagwete bono onyarire ga gusira boka no ani nyumba sago chikoeniwa yaborete lakini omwesimiwe onjonga nyagaka asomo oyo yugwabu atumuya ndo mororo gwakonyire umuchioyo kwagajira umugako Clement ya enyumba aranyare gagosoigwa umuntu biro gatokonya gakitokumira mbiya banya sama menta matuka gendere ko bera obotambe gakyo mwe MC onjonga oyo oro musirini akubugo mugabano itarati orio tulirete ira ene tokori biasara twanda twanya kuna chuchu hango kujabu ko itakoeta kera ntwanya komorraga komenta nayo nigo baeranga gati yabamenyi bekenyorekyo nigo babete bakubwatiranirwa no mubasokano yubo kwanyuka kweliroba aso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati aikiranete na kubaliera chira cyogo chikobasira kurendewe ikabono tarachikirania atekerire bali agweto mugabano ito agachaga ali akalire nyombo na chigwete akanyora baruire mbarenge nyomba babere akalia ira mana gatokonya na tokonyete siringeri 100 chifamily chiri chonsi bicha wata abantu bose abantu 70 tokagwa kantu kake tokatonda tokoba tokanyetere nda tulirete irango chale amaene tuamukanye ntwanya komorora umugako uri orenge para igoro Clement ukaidi nango choko bakonyore mugako uri orarire paka bona igambara bakonyi bwa ogocho mochioyo uri ogokwana uri kwarogete chararani enyanya konyora kenderie amate buno chete nige chandegete amate yo mugakanya gusira nigo yabano mogoko asokonyoro musamaria boko bagatire nyumba maiga yogo tenyara koroberie meroberio yoko mwenia omwanchu obo njani irimbi yamana sumu nchongo ito asa mwensimi unkonyira amabati nabwa tobo kongu kyale nabwa tase nyumba tijale ngabuna yangu irete mugaka alenge nyumba nakende ke inabwa atekinya sawo yokori ogwanja kwa yeso nchonga gotacha onyasi bunya kokoroka kyalo nkonyira amabati omundu sense na ndeni ari murusiti ya negali ya kamongira nabwa atekende inalenga amakoka amasaka yetankoro kumata oyo Clement na gusira naira ni MC ito onjonga mnambia mono asogo cha guturusuria mubiri na gutuirirani lakini tutubwatie nyumba lakini otokonyire nyumba turanyare koreta tatu minto aiga sa tusugeti badurira berno togendete gusukana ryo rigendete gusukari gotubwati omutureti nigane kige korekyo asabaga koerera buna bamenyere tobwo bachinsemekyo asebono baganiri obokonyi kurwa serikali na boigo okubwaterana kurwa somubunge bworogongo rwe Javet Nyakundi banyare gokonya chiamatecho chibwate oboremeru in fact ndori korara obokendu borono no mwakoria kara rusiku nyombaria igarusi tigo matari no arwarete agatiri gocha rugoro ase chinyombe chibaro chitari chiae lakini bona agenda tikwagacherwa mwakoria rwete matari no bokendu iyo sinare ajangete omwako bono akabanga ororo bwa mwengeire mwempune mutarate binga ntubwata obokongwane era tokonye ekogera nero no muraitu togochorete obwente gotokorera muna into abana inchi banya bworo bagaiga asikinyore kyari yapotenene igo murai Javet Nyakundi no igweta mangana aya nae koraki nae toeke ntogeke okonye familia ekora ni chandegete giko ripoteria Ndizi TV kuri kinyoro kyari yapotenene egotoke meye wodi ya sensi ebunge ya Kitutu cha Cheno elitirene nkuru kwa Dipon Hasanya Biamono omuliketo dipo nasanya sorobocho rwa senchira yo wikirano gotigana yubono moncho muligeria ni gowono gati yabasaye kurwa sensemeria ya mochono gotoka sebonge tutu masaba imeje county area Nyamira barokane kumrungania ogotekerani go kwa magendra sensemejo gati yabono kubora kwa Mario gasinya getaria sensemejo oigo gotorose uwechi bare karo kalibanya re kumuganyo mu MC bwensemejo kubwatirano mubunge bwensemejo kane kubinango ikirani bara magendra sensemejo basabu kwana nigatseni Ndizi TV azari tukolia lero ni go warokana kwa muchomo MC bwensemu ya sogoti abuna niga rokane ko batiga mahiga na ko baombia anamana so yekerania magendra sensemejo abasa ubono ni ko batebiru namba chikomike getambukire ikiego cha asoko mutariro mu MC go ikasabisi yaye na ko ni kumanya na sekya rokane ko batiga mahiga yakolengani ko ne chinsemo chinde asensemejo ya muchenwa
mwe musio ito ogesima ward atutinya meino egasi twakoete guno mheshimiwa ito we county assembly egasi yao kwani igo turabeka no empare koru itibo gochie nyagitari umuchanga abante abane bakumia none chipikipiki chiko gwa matoba ichire gochirogoro mune mbure egocha yatuga utagotobekera umuchanga iga torre ngarende naye gwakorire mario gatayo nyagitari egasi yago nere ritwakoete inu nini mogere tomo umugafana tari gasi ari gabu muntu yora bono ngaki bono baraje batokonya abanta tumagocho mwe women rep ito keruza mumanyi chibesa nchiro chia affirmative fund chia basae mutago torethera chibesa echi twapurano ne chironi echo tuchakere biashara abantu bandu tanga twabiokire chigasirende no to understand chikete lakini rende ebintu bune imo bwento gotorethera na bigo tokonya chia senator umwe MCA kwanza umwe MCA nero reire bobepi twasumbukire bobe agochaga anorete onorire ngwatekare egasi yae no gocha maruge sima taritanya mojenu gatanya gocha pi twagechiru arafu ebintu binde kasimtani ndo anyorro online na mugambi tanya to update ebichana twasumbukire bobe bono asa mugambi ndo amachora lakini kasimtani barba tabu disim online bakora gose kasimtani ya update ru mbamaidi tika wetanda nani chibarasa kwa naki kasimtani one you corruption ngo baswere meiga barali bayanda gali basamenyama bachaga bali gukora kende kinga kikure kiwika bangaine bichana no birinsi ko bono obo ibingi botaswere ime igo omu MCA kwa kwana sigete tokaiwa ati majanu twakwete kura from next week ngo gutara dore ande kineke mane anya turgo kwana bantu bamachenu ikatogotarire isonde getu agende nyagitari igatogote igutote tamariogo ogote igunga genda kurerio kintetere chipanado chibonte gutuka nyagitari aso muntu ndi bwensi kweguna no mwonekera igure bo believere gwate igunga genda kemesuri tigichibesa kurerio mariogo taiyo na chinga kio chupo igoni go warokane gote abune skuru ya sekondari ya macheno ni go yarokane gote gara maiga sensemo ya magendra na mona sensemo ya magacho ukobarwe chimba cha kibaranga tiyari barokane kwe murunga ne bagote abuna ngachi skuru chire asensemo ichibwente koligerigwa igo baga ni mubunge bwensemo yo kitutuma saba nyambane gisairom konyara kwane kibuna ngo bekara magacha saine ane mona skuru yo ya machenwa skuru ya ito ya macheno secondary ne bwatobo kong chichonchiyo na primary etukoigunga konya gukora magenderero gochisiko gari turi konya turochinga tura parents magenderero ase constituency yao ona tugusaba utakora nju utare no emocheno secondary uranyerera chonji yororo birasi mbiagachiri etukonya korra skuru ye ito nenene na nina tubwate muna mocheno erokaritiga ono ngiye ko gerutari gocha machenu kwani ntuntu agwakerete kura no ne barende ntu agwakere to gocha rende kokera na bono choriro gotokorire gasi ntuntu gosigete utagocha tokorire gasi mheshimiwa Gotigana yubono mwancho murigereria teke goikase ward ya Nyakoe ime ye bunge ya Kitutu kitutu cha South ase county ya Kisin abonjere kurase chire Nyamataro kubwatira namo nabana boda boda ase tukulira bemukege tambokero asoko nyara kwane kibonango kinebale birango byobo chenu ase chire yubune nchire mo yoko nyara gosibene kwa busa kolenga nabonjere abo kubwata namo ne sector ya boda boda ni gomate biruna bagendera kumurekero abo koryo bya asensemejo na kugania serikali ya county ya Kisi kwa bwatse bune nchire mo yoko nyara kwa chana kini chiro asense mu Nyamataro bunatokumanyigwa no muri Keito asenchera yobuime Elio koba ekiorokererio ekia nigabonchereria kurwa sense moya Nyamataro baira chinga kichiabo na kwabusa omucho Nyamataro na boigo gokorora emetaro ukwana oyole kora umuroberio yo nigo aliira yokwenekia obochenu bwekerengo keigoromono elio kwenekia obokoreri obuya twajionete nga tauni yetu ya Nyamataro yatwalira obochafu kesenge nje yatwalira obochafu ndundo kagenda maandamano ago kwanu rero igeto togokora tutagete twensi pito soe emetaro ne street yetu yonsi pi toje clean ebe shiny taribo igo
egere toshaini nyamataro beteki koro kigochia asande buna wana kujidara jambiri echa ere nchafu sana. We can create an example from here. Tinga kechio boigoni go abonchereria base migwa gotatuguta egoto ase metaro ime ase kolinde base migwa buna na bako yetumika korosia oboyo ase megondo yabo na boigo Richard Alieira yoko babekera ebipira ase barabe bakuruta egote yum. Mo basa kobeke chafu ye mo kobeka ye chingeni go chiesa metaro ime. Ko barata kena watoko babekera chi container. Lakini chikabe jino maite chire raisi buna wane chikabichi amatoke alira abantu bana omoko irase inomo chikobeka mugondo eri fertilizer mogo tuguta asensemo yabonchereria nigo bairira emichando bagwetera anene okoborwa ase bakobeka eubi okoborwa ase bakoigama chinyomba chiakebara negati ebinde ebinge nigo bagania oyore no moyo muyagwe sokia nabo igokubasira ekiara moro cyane para igoro tole togo tweru tobwati kende motokonye tutagetenywa necho ose echo yechiro nde nyamadaro gapi yona bangire kende yabasageri yabasareke irega basuna sibakoe utagwanja moto rosiri manecho ye mogoscho ibere cyabangire ne cyaba tubaboda boda banyamadaro ga Tinga kechio boigo nigo baboli abatumiki bechipara gutaticha makarabati na boigo gutatuguta egoto andonsi. Boigo nigo baboli abali bakoigorere sewage kweneke bnanko yigorera bale chinga kichibwenerete. Irakuna bona chinjira bune iriye gutira gukirogoronya naria sanyo yakobaria. Bakobeka bagotichenjera. Ikiamuna bona likarabati ndira aria tagete ticho bagenda taguticho. Ake siwe kinare woje yegoro kunya mataroga toma itinga yewetera se metare yema etware ko basabaga kya bantu bari batusaraune tiga so waje kumoyo bo wanje esiwe yenyere ko bari limited kya rabone ko affect rone ndagira tukura ko rwekiro gago ranyore yabere contaminated usena cyabangina Abonchereria bonigo bagokera egetambukiro kia Richard ase okobae kerengererio kyogoikerania obochenu asensemo ya Nyamataro nigo baenekia gotaikirana asokorobekana na gutumeka chianga kichio kwabusa ase bagokera obonchereria bwabo. Tunashukuru mheshimiwa Richard Kenyatta igo nonya tuli muntu itugwe constituency ye na voice ine kobo mugambi okobe birengereria bikwara tetene bya sana so ina ari request mheshimiwa ito Kenyatta be bande rorioka twakora ubusafi acha turigere nande chinjira chinde ose onde bwensi oratwara rwanjo kuya atokonye chi container ase tokobeka obuchafu igo litukuriarere twa mwanto kwenda maandamano nande nturi after maandamano twe toro abantu bokwerigeria na gwetachira etwate barere tugwetachira twekorera obusafi kurworo marago batwigore biasara bitu. Frida Kerubo, Ndizi TV. Na gotigana yono moncho muligereria ni goli tukolia ro korobekana bogo kwaine kiwa chinsemo gochakaso gutegera mangana renga to korobekana ni county ya Kisii korobekana kwaine kiwa imeyo muchobo songo abona se kegoli kirgia jensin barokana komochia oboraibo yo morebo nsi William Samoei Ruto na bogati abasabu ni go barokana komochia kati abantu baganya ko baseka segya chinga gicho korobekana kwabo kubono kwalenge asenchira yo murembe bunato kumanyigwa no mulikito Everina Osero. Ekero koria rero riarengeri tkorio korobekana imense ya Kenya kwe murunganiro obokoreri we serikali ya Kenya kwanza na bego kurwanira obusibole bwa Kenya umurobero wariganirie na basabe kegori ya Gen Z nigo county ya Kisii ane no muchobo songo otatikara magega abasabange nigo besokia sibarenge nekirenga kyo korobekana ko murembe eyo tababochinga kikorengana na boy gati abantu abo bakageire gwakanwa goswana nagati abangi baimogetie mioro iyo yare gosererio yo guturubania amandamano gusarie nibo no goitoka abantu boigegento kiabaretero borobone tunatafuta haki yetu kama sisi yani sisi hata tuelewi watu wengine wa michikumi hata sijui wanatoka wapi yani hao watu wanatoka sehemu gani waliandikwa na serikali gani wanakuja na mapaka wanataka kutua. Mimi ningeulizia serikali ya Kisii mbona inakubali watu wakuje na mapanga kwa demonstration na marungu. Kuna goods, kuna
wauaji wameingia ndani ya hii maandamano na wamevaa raia. Hatuwezi tambua kama wao ni askari ama wametumwa na nani. Nigo bagikirie ng'aneyo ase babetererwa ko basega segi abasari abo nonya nabo batamera obokonyi gochia segeta seni kyabanyanyimbo chinga kibakomoche serikali ye county anenensemo yoburendi asobokorere obube mono asogota baimokeria egetambukero abasari abo. Tumekuja hapa tukiwa peaceful, tukiwa tunaandamana. Mapolisi wametuingililia kati yetu na mapanga, tumewakimbisha. Wameingia kwa kituo cha polisi. Hakuna mwenye ameenda kushughulika na sisi. Askari wamejaa hapa na bado baada ya kujaa hapa hawezi kutusaidia. Watu wako na mapanga wamejificha ndani ya vijana. So tunaomba kwa heshima washughulike. There is no way mtu anatembea polepole ana maneno yake unatokea na panga. Askari wanaangalia tu. Kwani askari wanataka kutupiga sisi? Wanataka kutupiga sisi wenye watu hawana silaha. Unaona mtu anapita anaingia police station. Askari hajashika mtu yoyote ambayo amekuwa na panga. Hajashika mtu yoyote amekuwa na rungu. Angalia maduka zote hapa Kisii zimefungwa kwa sababu ya utovu wa kiusalama. Nigo bono bamuborire mu county commissioner we county ya Kisii kurigereria ng'ane yo boikiranu na koimukia gatambukiro yo kubainekera oburendi. Mimi naambia commissioner wa Kisii county, commissioner, shika mikora ambayo inasumbua raia. Shika mikora ambayo inabomoa biashara. Shika mikora ambayo inaharibu Kisii. Saidia raia bwana. Tumechoka. Chinga kiecho nigo bamugani omuraiwense Dr. William Samoei Ruto kubwatu koroboti igoro y'abasari abo bagotebekana gwakanwa goita abasae. Ninakuuliza ya kwamba uweze kutoa statement na wale vijana ambao wamelipwa katika kuua vijana ambao wanaandamana waweze kuondolewa katika mitaa yote nchini Kenya. Na mononi go babo mochia Ruto asoko bairani ya serikali ya yegati abawaziri aneno mawaziri boborendi bweme Kithure Kindiki no nyamage gajo kubabutana goteba abona bo bagusaria ense ya Kenya asebaboririe libaga kwegwa asabasae. Taleta Kindiki tena ndani katika serikali. Unaleta vijana umri kidogo kuanzia vote kwenda chini. Hao ndio watu watatusaidia katika serikali. Hatutataka maisha yetu yafilisike tafadhali. Kitu tunasomba serikali ni moja. Na kitu inafanya sisi kama vijana tunaudhika kabisa. Uwezi vuta au masiesi ndio uwarudishe. Kama hii serikali ni ya urafiki, kama ni rafiki zako, tunakuomba rais, ufute hao watu ulivuta waende kabisa. Kuna vijana wengi wanataka kazi na wamesomeshwa na wazazi wao bila pesa ya serikali, wako ready kuwaka. Kwa hiyo kitu tunaomba serikali ya William Ruto, tunaomba wale watu ambao uliandika kazi na baada ya kuwavuta, kuwavute na waende kabisa. Ajiri vijana ndio amani patikane Kenya. Omorembe noro ekerere kenene. Tunahitaji amani. Ngo reporter ya Ndizi TV Eriatriane Evelyn Osero. Yemuno mulikito Evelyn Osero hasoro boche rwase nchira yo boikero monchu mulikiro nyelebona baigo no nyama igajo murebense Samoei Ruto kanyara kobera ni obisi gati aba waziri asari tukulira bunge njera ne bikaro byabo gati ya mangana nyara komurekeru na ali muno na Kenya rekana to murebense kanyara kobera na gati aba waziri obisi maiga yo kabaka isiko inengana nyara komurekerwa asiri tukulia rero asensemeria ye bunge rona boko batakana no kurobekana wajensi kono kwabekira asiri tukulira chensem iyo konyora ba robirwe kirana segeti gechi ndege ya Jomo Kenyatta International Airport engana no bo omoteneli na boigo asensemeria y'abanyanyimbo Inspector General nigo bono abaga kuru ogukuro tinde go cyasawa sayebune karwa kurobekana mbaba so kuna chinsemo kiri kibekire isiko yo gotakuna n'abantu bonse ekibono kibekire restricted areas ekibona ate yabuna stabone tigoswana nigo chinga kyekibono omoteneli b'abanyanyimbo mokoyo mutu b'abanyanyimbo abagagote yabuna bali banda bonse baratema go so chinsemo stabone tigosowani go bari mukerwe getambukire getinde kalengana nilichiko. Hatuna nchi nyingine inaitwa Kenya, ni hii peke yake tuko naye. Na sisi wote tuko na jukumu ya kuona ya kwamba nchi yetu iko sawasawa na iko na amani ya kutosha. Kwa hivyo mimi nawaomba na wauliza ya kwamba tujukumike sisi wote, tukijua ya kwamba hatuna mahali nyingine, ni hii tu, hii ndio nchi yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya nyingine, iko mahali nyingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuiride kama vile wimbo yetu ya taifa yetu inasema. Na tukifanya namna hiyo, kila mmoja yetu atakuwa ako sasa.
Na kira ibo igagendret nigo korobekana gwakorekana imeye county ya Kisumu buna chinse mochinde abantu babere nigo baraswa ase county ya Kisumu aso korobekana kweli tukolia rero gati ebintu ebingambya rokana gotenena gati yabo no bonchereria boigo bosombi nigo bale mara anemono ase bare ya kiricho Kisumu kobwatakana no korobekana ko gwakorekana ase tukolia rero eye maiga yabanyanyimbo konyargo sagora na manyi bare bensemejo aso korobekana ko gwakorekana ase tukolia ndekera abanyanyimbo konyara gotumia chinguru goetania kerengo oika abantu babere konyara koraswa asense gati abasabu ni kubanyara gote yabune serikali terekeranye okogani kwabo gentekerera banyara korobekana bayigomba alire yoko ndra korobekana wika serikali yaigule na gotegerera okogania kwabo. Siku ya leo ilikuwa siku ya maandamano venye ilipangwa, ilhali sisi kama wajamii wa Kisumu biashara yetu haiko sawa, hata kama sisi ni youth pia, lakini tunaumia because wengi wetu pia tuko na familia na hali yenyewe haistahiliki yenyewe. Serikali iangalie ile ripoti yenye walileta, ili wasiweke tu eti inakuwa maandamano kila siku. Hiyo ni tunawaomba. Juu hao ni vijana wetu. Serikali ni serikali yetu. Kenya ni Kenya yetu. Tukiharibu nchi na maandamano na kupora mali za wengine, na chinga kichiboigo korobekana gwakorekana senseria ya Buganda yenkobwatekana nensemerio kwamereria serikali ikorwano omoteri bobwaine yarokana konyara komochenchere serikali ukira nimero beria ya senseria ya Buganda yamaiga ayo omorai wense yo yogoreka guta Museveni konyara kogania gweteri chiko rengete okomento kwebanga sense ya Buganda igento kerenseme yo konyara korobekana abantu abange banyara kobe kubyara seri tukulira kubatekana no korobekana gwakorekana ime ya Buganda ensemeria Kambala muchomonene we enseyo enda boni gensemerio kwa mere serikali tikatote una terwe chwancha omorai wense yo konyara komente bango nago etiri chiko renge to komento kwebango engana yasege to korobekana ase bono batikatote una kabarobekana komerio bokorre we serikali yo tinga kiche bateru no bokurumi barokane komenta sense ya Buganda kerekere serikali era soborai etele mugetambuka kando gyonse asarba kikania mangana renge to bokurumi ase enseyo. Police, you're mad! Police, you're mad! What you're doing is wrong! You're mad! You're mad! How can you block me from accessing my office? What have I done? Tell us the reason as why you're blocking us! Tell us the reason as why you're blocking us! No! If you want to have me out, you have me enough! You have tortured me enough! You have tortured young people! You're blocking us! What you're doing is wrong! What is wrong? Na chinga kiuchipoigo abantu babere ni kubasirwa mabwabo asirito kulia rensemeli ya rura yibone gotoka ase ensemo ye mokurwa ase county ya Kiambu asensemo ya rari ni gobone gotebeka nabuna abantu babere abare omosacha nabo igamo numurugyoye igobare irobo tukubo kiara kare nyumba yabo ya nakona nababere abo konyara kuyera nyumba nana botara manyikana bwekira nungikerera omuru ikonyara gwateka sensemeyo ekeremebere yababere abo egachira senkendo no botukini bwacha kigwe kubwatakana nege kolekyo maiga yabera ubonsiko ya nagokwa. Tulipata mwili wa ndugu yangu pale kwa kitanda mahali alikuwa amelala, amechomeka kabisa. Bibi yake alikuwa karibu na mlango, alikuwa amejaribu kufungua huo mlango na kutoa inchi moja ndio aweze kuokoa, lakini moshi ikamshida kwa nyumba, akaanguka akachomeka. Mpaka dakika mwisho tukaweza kuchukua mili na kupeleka kule kwa City Mortuary, ambapo pia tuliahidiwa kuwa na maafisa wetu wa usalama kuwa uchunguzi utaanza. Saa hii ni boma ya tano kuwa imechomeka na kiini chake inashukiwa na kuna uhakika inaweza kuwa ni shida ya umeme.
Na gotigana itogerere togendere kumurikira mangana rengeta makweli ni gobana abantu bere basiri kumabwabo chinga kichibo yoko batikano basakano bwe barense meri ya Southern Bypass iyo gotoka bana sense mejo ya Kiambu ni batekana mune gari enene aina ye trailer nigo yasirio boroso na konyo tome gari enene eyibono yarenge kanta igatoka na buna ni gabantera bechi gari chichonsi baba bagusiri kumabwabo gobatikano basakano yokolekana ase ri tukori ya rero nabo ni gimebere abera bwe gachire karokerie gari ye trailer ya nyara koya nebinte binge konyara Gosalika. Mwancho muliro chikonya ororo bochiro asenchera jobo imekero chara igreisa to chia butuko ikirabo mwancho muliro ko batikana nebro nonko yakero musmali mangana majia asenchera jobo ikero nchiko igreisa to aseribo ingirane ayo munanda mange asenchera jobo ime olito bwatera nero goitera somuno boimanyerere gakoro kwa Lydia Mose ekerekeri sara mumanyi aina kichibi chamuri wicha wekere asenchera bwene twaro boligere jobo yemtandao tubwate onyare kwimanya yo munanda mange literane nchinkoro ko Vincent Onyancha.